الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsosa na salamu dju hanyu. Tsitsauza ze radhi zinu radjelane, hudjari hadisi mbapvi ulawana ne ye congrès yafanyiha leo, yakofanyiwa ni Maître Mzimba ne parti yahe. Wadjau, sha kabla ya udji mada iyo, ngamdjoredjei mbapvi ya ramba ndrongo ya zamba pvo tasiza usui ye makalima yakofanyiwa na Abdou Soefo. Baanda apvo pvalo wandru wa nelewana message wa minyanya, baishi wa beha privé. Ngamdjo warongoza mna hanu mtiti randzi, dini ndedjezezo na hamba, ngeni ndji ulawana ne mahadisi yahe congrès, yahe parti ya Mzimba. Watukufu, tsizamba ndrongo ngamredjei ukaya usiku wa djana tsiono video yakofanyiwa ni Abdou Soefo. Hama ndrongo zantsesa, uko mimi niloshubutu nizambe, akasijora kapvo ani ngamna djipvuwe ndjisise, usoni mwa owanantsi wanishiliyao. Kakapvo ndo akatambiha yo affaire hawo, sha lazima niredjeze nyambe kaya, rangu wakati ka Abdou Soefo hamba ukaya watsaha wafanya mahadisi baina ya hawo ya kisiasa na sirikali. Ye communauté, ani, wala wadjeni, wala wao, wala ho PNUD wambia ukaya président Azali amba kakapvana, udjo, ani, kabla ya mahadisi suka yontsi, narilindie ye Cour suprême watowe ze voti. Mimi, inga tsika harimwa délégation, tsika opposer, tsika harimwa délégation, ela wonana ne madhwamana wapvo, ntsudjuwa maka sha hapvo bahi. Eka ridjo handza rihima hata ye Cour suprême watowe, we, kawamba hundru, yapvo bahi. Sha waelewa amba pvo ngwaendao wadjo waredjei kaza voti zitolwa. Waredjei yenda udjo mba pvanu. Kwadjarambia izo wambilwa. Sha ndo honesa ukaya, ani apvo, wowo wawo kwasudjuwa kwandza hindri. Hauka rangu mhuu wahe daula yamba hambiwa djeno ka mahadisi, narilindie Cour itowe ze voti randzi, djeno wone. Raisi akana haki, amena mna yoka hindri, ka, wo ngwambo voti zili na inga wandru hukumu, narilindie rishe ze hukuma idjo lawa. Sha tsena raisi Azali akaudjo kaya, harimwa ye sharia sha Komori hata ze ntsi izo mwana waona. Eka ye wandru wa utowa ze natija wasa watowe zika wamali na mbali. Za urasimisha voti warasimisha, yapvo wandru ka djiuredjei dingoni tsena. Ye raisi akaudjuwa apvo. Wala wandru wamwambia namna ila, mkantsi, mstahamili, ze voti zitolwa. Ngwadja la mwambia namna iyo mfanya recours ho Cour suprême, ze hukuma za hanyu izo, zionwa ani, zirengwa en compte. Mashtaka hanyu, zina djazitolwa. Yapvo sisi wana hanyu na kwa mwishiliani. Ngaramuka yani, mtswela mdjipva sheo, usoni mwa wadjeni. Hakika lazimu wambe ka, bwaze, pvanu eke Cour itowa pvo basi. Sha mwambe likana mwaka ye, tsila ndza te Cour itowe, ze voti kedje te malisi. Ndo nizo mwene mkantsi, e Cour isa itowa. Ehe, yapvo leo inu, e daula ngwana, ngona ndrongo wo. Événement ya wahafilisa ndo uhantsi wa kirasmi, wa raisi mnyumeni. Baanda yapvo, eka raisi mnyumeni hakantsi, ngamdjo utsehe mahadisi au miarentsi. Sha, eka pvo mnyenye, ngambe hao message za zibwi, batsamba ukaya, ndadjo subutu nizambe. Tsamba, nge, batsamba ukaya, wowo watsodjisa montsi, ya Farao, sha haina mndru mfanya siasa, haina mndru mwenye akili, haina mndru uko, shetwa sha ngafanya hazi, lazima ile ka, wala kautsaha hindri. Yapvo isha wapve haula PNUD ndi. Ikao hendo ashitaki ndrongo za voti za mina nayi. Wamwana mwakentsi hata zihukumlwa. Wakati hata zihukumlwa. Ehe, yapvo worudiana pvatsena. Wo PNUD ne makungumanyo yawo kwatsina pvo pvira pvasayi. Dini wambe ni katsi Komori basi. Mngwadja nanga kwa staarabu, mlole mnyawo. Walo pvondze pvanu Farantsa pvanu waelewao. Ukaya kapvatsi wadjeni wakoenda harumwa ntsi. Wakoishi, ani, wakohendelea wandru tsi ndo walo yezi. Wotso endelea, walo na yezi. Haina wadjeni wenda harumwa ntsi. Wotso ishi la janibu zontsi pia, sha pvala wo wadjiliya wandru. Sina mkaza ndo rais. Mkaba mkana dhwamana mwa nyontsi pia, apvo nge kama mndru aheya masera no aheya masera, she makalima yala ya bianda sura ukaya, pvanu wandru rushina nao nao, ze dirai watawa. Edirai watawa. Na mwakentsi hata ze voti zitolwa, randzi ngamda dje. No nizo mda mkantsi zitolwa, Azali nda unda kapvatsi, mahala fanya recours kapvatsi, ngamda dje uharini, mda dje uye communauté internationale. Mwe mwafanya. Ko wasawisha zina tija. Yes. Warambia kaonana na madhwamana Union Européenne. Union Européenne wafereshe Azali. Waonana na ma Américains, e Marekani ifereshe Azali. Waonana na Union Africaine, Union Africaine wafereshe Azali. Ani, e makungumanyo warambia ko waonana nao, wao e marais wahao, e zentsi zahao zifereshe ye mhuu wahe daula. Donc yapvo, ikatsamba kaya, kwa karadhi wazazi ntsabuho. Waredjeyi wakati wafikiri kisiasa, wafikiri namna udjipanga usoni ho, be zale uzibiri. Ikao pvanu mka rongowa nayi, apvo na wambe rongowa nayi, that is singa sarma, mashindano ya kisiasa, ya udjibu izo ambao, na hueleza wandru ukweli wa namna unalazimu wafanye. Shikarite muhimu nyontsi mrelewe. Sha mwamini ukaya wendji warelewao. Wendji warelewao. No ushahidi nguwo, hakaya le botsi waluka lilo pia na mweze plasi, le botsi lilo pia litsambaliya, haka welewa ukaya wahadaliha. Wendji, wakafikiri la mouvement ya wanazidjana wa nyumeni wahe yao. Wadja hunduka walamba siasa ngwao mbani, wambashe. Kaipasa, ndo siku rambia Azali Rohi Hamadu yandji, na tawale botsi linu. Apvasa yinu, wandru wane watsanu wabaki harumwa ze plasi. Tsadjuka udja wambe kari ngwarumwe mitsao. Kartsuma na hanko de mwesheleye, zinu fikra. Haina mndru ushinda lo siasa, ya madara wana lilo tombe la mndru, aridi wotsi mndru wa siasa. Haina mndru ushinda lo fikra ya siasa, udja wana hado pango wotsi mndru wa siasa. Lo tombe umndru adingoni wa siasa. Haina mndru ufanya siasa, utsongo pvanu kana teta kutsudja ngina hobi, wo mndru utsango siasa. Yapvo nge mwandzo mbi nukaya, tsina urindinda, tsina urindinda dje dingoni, wandru ikao ndani makandida wala, zinu ngwa busefu ya zamba djana, zili makinisha sisi, rishindanao nawo, uka kwatsudjuwa ngwafaliki. Yeye ngwambo ukaya, ngasi processus électoral kedjaziya. Yo ihisa. Yo ihisa. Apvasa yinu wabakisha mbao investiture, ndo mrasimisho za, ndo mhontsi rais wa nyumeni. Sha ze vote zo zihisa. Enge kadjahisa, ina mfanyele kuru ruone. Na wabuhe mwana wamezire djeziwa, riwone. Izo zihisa. Izo zihisa, hata nyinyi mwelewa, idalilu, tizama ngamna djeyi, mwende mde kuipareze questions za hanyu, ende mna karama ba hanyu wa ikao sha voti, ende harenge mna ushuru wa hahe, hali hatemane bavuni, edje mdo kasi mwana hadaya, mwabare, ngama, ani ze voti kadjahisa, izo zihisa. Apvo nge nambe message hata, na mtuzibwi hata kamna urishangaza. Mimi ngamdja swime, ngamwamini kuna faliki, ngamwelewa wandru wanu hananyi. Mimi ngamwelewa wandru wa siasa wa Komori hananyi. Wallahi al-azim bufaha. Ngamwelewa ndo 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 wandru wa siasa wa Komori hanawe. Ngamwelewa ndo hanawe bo Barufu. Ngamwelewa ndo hanawe bo Bolto. Ngamwelewa ndo. Apvo nge ngamdjo hara wandru wadjina, sha tsi ndami, ngami makini, ngami tranquille, ha bismillah. Ena rende harumwa mbwana, sha inu tsi mbwana mahode, ne kaizi djangu ngamdjo, re bismillah rende ndziani, sha inu mbwana fikra, na mwangaliye na mudjuzi, djana leo, izo rambao nizo mwonao, yo na hakindo. Izo rambao rimwambiyao ni wana no wandru washindana na Azali leo. Nizo mwonao yo na hakindo. Nge mdjo uona haya hukubali kaya ngami na haki. She tarehi ndo hakimu. E tarehi ndo hakimu. Apvo nge ngamrende djeyi. Nambe ula utoto, uka mdru Abdou Soefo, yadjambiya wa Komori djana ukaya. Pvala kartsa hara wana nao, riwaru muda one raisi zifanya mahadisi. Raisi hamba kaya, mahadisi ngadjo fanya, sha ngarinde Cour suprême, watowe ze voti, halafu leo sasa to, raka uredjei, radjo mbahaba. Raka uredjei, radjo mbahaba, raisi Azali Assoumani, hakana haki ya wambe ka, amwamba zibiri nayi, sha hunu Komori, ngasina wandru wako hukumu ze ndrongoo izo, na rinde rishe ya hukuma hao. Wao pvao, e communauté internationale, wao wamba mwaono. Kwadjadjo hundra ndrongoo zo hambia Azali ho djumaa, mkaba Azali, kadja wambisa ndrabo. Wadja wambia. Ndo, wanu kabla sha mwamba kashe, sha pvo kazitora wote wote zisa, mwamba ye wapvo ngara kentse mnindie. Mwende, yende sawa kwa wafanya, panga ze recours, fidjo na fidjo, hayasa mbe. Ze recours, zihukumu, mshindwa. Yapvo ye communauté internationale iyo, wandru mwana waona wao, haina ndrongoo yadjo humikana wotsorodjeka, sha pvale zikao za hanyu za kisharia, watowa ze voti. Nyinyi ngambo zibiri na izo, sha zikao zitowa, ne sharia sha hanyu kopvo pvira, kapvatsi maharasa au redjei. Yale madjabu mwambilwa yo pvondze. Halafu djana, djana Mlusefu, ngodjo wambe kaya pvala, rika uwaredjei, ya ukaya ritsaha mahadisi, sino wanonezi, wanonezi wambe ka ngwa tayari, sha rika, e Cour suprême itowa ze voti. Ehe, e Cour suprême sa itowa. Yapvo pvasa namlindie, sa wadjo mparani. Isa wadjo ka mustahidu wafanye dialogue. Sha kanoje, nda pvasa, ye nyimba. Apvasa. Nyinyi mpropose, ya wanu mlindie calendrier, yaho walonezi. Pvanu weshe na ndrongoo kiki kaya juzi, wakawe na Azali. Azali kabla ze voti za 2019, hatsaha mahadisi na wandru wao. Waharaya, waharaya, waharaya. Yena Mwinyi Baraka na swali. Kwezi, yena Mwinyi Baraka. Samahani, astaghfirullah. Eza 2019 wo, watsaha mahadisi hata, sha wende Beit Salam, pvweze voti zahadja. Wende wakansa mara kubali ngana nda. Zinu za 2024, wamba namdje rihadisi, namdje ripange ze ndrongoo, namdje, namdje, kasi hudja, kasi na ukaya, Mwinyi Baraka yende. Afwan, namna yi. Wontsi waka makandida. Yapvo nge kwezi watukufu. Wakomori wasaweshiya djana. Mdjo sele grim ndo hamba. Sha ze voti zirelo. Emana mwaka uredjei no kwa mdaka na mwahime mnide. Eka e Cour suprême watowa. Ya mwelo eka e Cour suprême itowa. Nde mwana mwaka uredjei. Ina mrambiye. Ye mdjibu la mwambe ukahindi. Na mrambiye. Eza hera isha Azali. Hazamba. Tayari mahadisi ngadjo fanyishiha. Ngadjo fanyishiha. Sha nyinyi kamtsina, kamna udjo humswaliti. Nyi tsi madéputé. Djika mwe assemblée obligé kana mfanye. Non. Kamtsaha programme, ya we protocole yahe daula, e protocole ya mwe daula, wadjo mdjuza, wadjo ka, pvala ngardo fanya ndi, ngamdjo djibu lo kasu fulani. Sha kamtsina amri, ya urindi tsaka ndapvasa, raha ye investiture dje fanyishiha. Ngamhadisa nya, ndo kama mwambe, eti président. Ngarondzi ka yenge na yezi, yenge raisi, ngudjo ya, ndo pvia patron mahadisa witso ndaye. Ndo pvia patron mahadisa witso ndaye. Izo kalizi, sha ukweli na pvala ndeza namwambiani, wananyasi wanu, inu roho hari ndjiye, na roho mada iyo, ndahame kanyi mdohona message wa privé, iyo minyanya, mimi sido rindi nda ha message. Wala mitsishangaziwa ha message, haka mimi ngamna ze faliki zahangu, ngamdjuwa wo niremao, ngamdjuwa wo nipasuao, ngamdjuwa wo nitsanganyao, itsongeza ngamdjuwa wo nitsanganyao kaya, ye bwana yinu tsi bali ya juzi, djana hata leo, na haina namwambiani, ngamdjuwa nao matsoni. Na rindjiya harumwa ye débat yahe congrès ya mtukufu Ibrahim Ali Mzimba. Watukufu, tsikana furaha nyindji. Djana dje leo dje. Na mwelewe no mba sasa wangu. Djana dje leo dje. Eka tsome lukaza nungu wala tataza zila ndrabo. Kamdja kubali. Ya humkani. Leo inu wandzuwani lwa djohele wandru. Wandru wala waka makandida juzi waka watataza hindri. Harumwa emiyo hawo. Hakaya, ekaya Mzimba. Ibrahim Ali Mzimba. Haka humiliya Docteur Salim, hau tsi ndopvi, yapvo ndo ko, hamweleze programme yahe, e candidat wo hakubali ukaya izo ndizo ridjofanya. Zila ndizo mziba kapanga wadjo wafanye. Ndo kubadili sharia, walise ndrongo za nyumeni, wadjambe wana wasa inu ngaralisa hona ndizo na mtsumu. Yo tsi zamba hale, leo mziba hakaza zonisi. Shebo bahana nibeshelo marahaba mziba indi. Yeye djana, hado fungwa accord de Fomboni. Zo ko hado fungwa, hana zistahi za accord de Fomboni. Sheka manda mwishe leo. Waniza accord de Fomboni, mbele ni Mwamerika, ya tsi Mwamerika, ngamba djeka, ila, ani, ila tsi ndrongo za, shila tsi sharia sha zingarilia. Yeye ngana nukta ya kubali, sha nda harumwa sharia sha 2001. Haka harumwa accord de Fomboni, kana huna tamana mekaya, accord de Fomboni, amba djau na rizingara djau. Katsombiani kaya accord de Fomboni, kedja vumbua mandat, kedja vumbua tournante, kedja vumbua, izo zikao za upanga ye Komori ya nyumeni basi. Ye phrase yaka muhimu yapvo ndo kaya maana rakaumana, rashindana, ravurana. Wana Komori mwenda wakentsi, waombe Komori ya nyumeni, ya uribaliya, ya uritowa harumwa zitabu zile. Bahi juzi, janvier, kudjaishiya mzimba heyamba kamano, e sharia shinu ashimenya sambi. Kamdjamwisha humwa sharia sha 2019, usamba ngaredjeshi na sharia, Azali yashifanya wayi sha 2001. Sha leo, habenuliwa Komori ka, pvanu, Azali sharia shaka pvanu, shafanyiwa sha udzima ndani, shikana 4 ans. Yakaudja shibadili, ye ndo sambi yafanye 5 ans. Leo inu hadi ani asubuti yale uza tsena, yambiwa Komori ukaya, pvanu ze khutwamu, yazitowa Azali, yazitowa sambi. Mashallah. Izo djana kadja kauzamba, utsamba Azali hamenye mishindzi ya 2001. Ile makaulu yakana yayo djana, sha leo inu hanyongowe roho. Ani nudjwa udjiswa après, mashallah. Yaeleza Komori za kweli ka, pvanu e sharia sha ndani sha 4 ans shila, yafanya 5 ans. We sambi. E yakidja towa umnofu wahe, ani, yatowa ze khutwamu, yatowa ze mvuta kana zisiwa, we sambi. Yakautowa mawaziri ne marais wa zisiwa, we sambi. Leo maître Mzimba, alhamdulillah. Hahundriye courage. Yambiwa Komori ka, pvanu ritsila umu wanu ba, zinu zibadiliwa. Nuwakaya. Leo walo maopposants. Mashallah. Apvo ngamdjo ka mdjore mwana nono, sha mimi, lazima nifurahi. Hauka hindri. Ndo kaya, tsizamba, tsizamba. Ngapvo wandru djuzo ko awe ni Mzimba, wakamba wala ndo de sauveur wa hawo, wakahwenda kabala mambo ndrabo, leo Mzimba hawo. Nyongowe ma, hanyongowe roho yahe, ne zungo zahe, yaonese ukaya, pvanu, e sharia sha 2000, e shakana 4 ans, yakaudja badili yafanya 5 ans ya Azali. E 5 ans inu Azali ihundru yapvo. E hadisi yahe, ze hutwamu za zisiwa. Eka leo inu ngamwambo ka yezisiwa katsina hata hata. Sha pvanu yazingua, yaziroha, yazibe harimwa inyo. Uwe tsi raisi Azali, uwe Sambi. Sha djana, ila janvier, wakamba Azali, hamenye haranganya, haranganya imishindzi ya daula yontsi pia. Sha leo inu, mashallah, wo Mnyezi Mungu ajibu haraka amba, naresheleno nono, baba neze ndrongo zinu, yazivura, yazimenya, ezi zapvira pvanu. Yapvo lazima. Dja shukuru Mnyezi Mungu hamara saya. Nanyi Wakomori wendza hikima na akili, mwishiliye wandru wa siasa wanu. Hakati samani kabala wo dziro wandru wa siasa Komori, wahambezi wa fayu, pvala isa walio pvala. Yo, kana djo haraka ziro nao. Nge opposant, kana mdru hamba eze mbi yafanya, mdru hamba ezilo apvasa, eze wanu wanu ezi, sha iwe waka ufanya. Apvo nge kamna dje harumwa ye conférence, ani ye congrès yahe parti ya Mzimba leo. Haina, ani, hata mabubu. Ngwadjuwa ukaya pvanu ye opposition, ngwarihadani, ngwandzo warihadaye, sha ngwadjani ya pvasa inu, ha mdzima, ha mdzima, ngwadja waribuwe matso, ili relewe. Amdjuka mdzima ngudjore mwando leo. Non, non, non. Ngudjo dezula ku. Sha izo ze kweli. Djana kadja zamba mana tsu zamba djana. Hakafikiri, e mndru ahe ngudjo hundra ezi. Yadje yabadili sharia fanya, fanya, fanya. Leo inu yeye ngena proposition za weleshe ya sirikali, za weleshe ya wandru wa siasa, za weleshe makungumanyo pvondze. Ili wandru wa réviser, yo haki yahe, kayo parti ya siasa. Yatsahe wandru wa réviser nukta, yaani, nukta za sharia, mana tsi sharia kamili, nukta za sharia. Yo haki yahe. Yo haki yahe, hazamba ndo aka clair. She mana ngu mimi yandjibiya, ndo ko leo hasubuti hapva uso, wala wananya, wakuwa, tsaha wa ezi djana, hamba pvanu Azali. Na ukaza wandru zine fudja pvanu, wandru wanu ngawala wa, watsi romondo na Azali, romondo na Ikililu, romondo na Sambi, romondo na Sambi, ngapvo romondo na Azali leo, wanu walo ma opposants leo, wanu waka pvanu djana, hanu pvanu ntsi wandru wanda wafikiri untsi, sha muhimu ngwandzo Azali arohe wandjiye. Izo kweli, tsizamba, tsizamba, leo Ibrahim Ali Mzimba, hamwambiyani nyi wananyasi, mwelewe, na izo mwambiyani. Nimwambiyani ka pvanu wenge pvanu. Ngamwambao kaya nganyi na génération nyumeni ya pvanu, mipanga ya kisiasa, idje idjipange, itsahe ezi, ridjwelewa. Sha ndo kara Azali arohe, Mamadu yadja Azali arohe, Mwinyi yadja Azali arohe, djau, ani. Leo Mzimba na mweshile nono, baka pvanu. Sikati pvanu ha wandru fulani, ha wandru fulani, ukaya, wanu walole, ani, wanu watsaha wezi leo, wanu wakanyo djana. Wanu wakanyo djana waredjeyi, wala wakanyo djana waroha. Zimwana zilo pvanu roha rindjiye, yo tsi ndo riyo, kartsi wala kartsi wanu. Yo nde namna Mzimba kaweleza. Sha djana janvier, isi zila fuzo kanyo. Kasowara hadaja kantsi ya jifikiri aelewa. Zila piya wanu wala ngwaelewao. Zila zontsi piya wanu wala ngwazelewao. Sha hindri, wakahandza wahadaye wa Komori. Leo Mzimba hawabenyuliya ndo, hawarambushiza nono ndo kartsi hadalane. Ba mkaha mwezi juzi. Wanu ngwao leo, wakaye waroha, mdjiya, mfanye mahakume yanu, mroha wanu wandjiya, yapvo kapvatsi ndrongoo mbi kodja mwashangaze, hau ndrongoo mbi kodja mbali yapvo mtriye, ikao kona shina wanu, kona shina wadjeni zo, d'ailleurs, mimi ngamwendjezo na ndukaya, namrambiye izo mwafanya, kawana wazo mredjeyi, chapeau Maître Mzimba, djikandza leo udjwelewa. Zinu rizamba juzi, djana razamba ta, kapvatsi mndru wa siasa kinyume nezi, yaparo subuti yazamba. Niso ba ze kweli, mwambe minyanya. Sha leo, djani shukuri yele ufeleshe. Ngudjwelezilwa, djambo kwamba kaya, ze voti, ngarambwa zi, na, dja, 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 sha zita zitolwa, katsina, ani kapvatsi mahala, hauredjeyi tsena, wandru wahudeya, na muhamba ze kweli. Sha ala kulli hali, ukale we yudjo we teleza Komori. Wanu wanu wabuka Azali hamenye mishindzi, inu imenye warangu Sambi na Ikililu. Haka Azali haroha pvanu, haroha ha mandat 4 ans. Azali horoha, apva mwelezoni, ya mana ya bena mna ila, apva mdévelopper. Azali horoha, waka marais wa zisiwa, waka mawaziri wa zisiwa, waka madéputé wa zisiwa. Wao piya, ya badili Sambi. Waka mawaziri wa zisiwa, intérieur ikana zisiwa. Sambi nde yarenga, yaredjeza pvo dju, muna mbariki. Muna mbariki. Izo kweli harumwa e réforme inu ya 2018, kazizaredjeyi. Sha pvanu pvafanywa na réforme. Madéputé wa zisiwa wazilwa. Mapvana wasakatsi ma conseil de l'île, madéputé ngwao wadzima. Inde réforme nyumeni ya, inde réforme 2018. E ma vice-président watolwa. No pvala ya 2001, ila he, esha mwando, shika ma vice-président wayili. Sambi hadja fanya wararu, esha juzi Sambi, apvanu kapvatsi hata. Izo réforme. Sha, Yapvo leo kati mna siasa tsena, mdjambe kaya, Azali damenye sharia sha 2001. Sha hele 23 décembre 2001. Juzi wadiwaza kawala shibadiliwa. Na yo aibu ndziro. Yo aibu ndziro kamna kana ezi. Habadili sharia, hadiwaza kawala habadili sharia, ngutsamba resha handani, resha handani, na pvo badili handani, ni wafanywa esha le 23 décembre, wafanywa esha 2009, wafanywa 2013, 2018 wafanywa sharia, sha pvo ani wadiwaza izo pia, ngwatsoma na rejesha mwana. Yo aibu yo urisa kamna siasa, hadiwaza tarehi yahe ne hakana muo, ngutsamba accord de Fomboni, hadiwaza ke accord de Fomboni, ketsina hata nukta sha, ani, kapvatsi hata ndrongoo za hali santsi yapvo, sha izo commission ruvu. Yo ni sahi. Sha leo Maître Mzimba, hadja yaonese ukaya, ani, namna djeni mwaishiliye. Mwaishiliye. Ye makalima ya Maître Mzimba yakaubua, na yakaubaya, ani, ye congrès yahawo. Apvo nge, kaza kole zidja, ndrabo djitenga, pvanu ntsi zamba, wakao bari ya wambo ndrabo. Leo na muhewa be, Maître Mzimba wambo ndrabo tse. Na zila nizo kweli. Ndudu, député Ndudu. Député Ndudu aparo zamba, kapvana leo inu. Salami nga wayiho ngwa bari hutwamu ndo, hudweza kapvana sisi ndazitowa wakati wa Sambi, na renga razinka Sambi pia. Ridua zikatoka, zika, ya djukoroshea. Wanamde ya député Ndudu hata. Ça, c'est la vérité. Wakati wa kwa assemblée. Donc, apvo nge tsi dja pvanu, mumferesheye, Maître Mzimba. Ka pvanu, zatsika uzamba. Wo ukatsa kwadja kandza zikubali. Hau watatsaza yo, wabadili wafanye zo wandzao, kawahundru. Leo Wandzuwani lazima mbwe mashishiyo na maredjeyi mwishiliye ndro. Na mredjeyi mwishiliye ndro Maître Mzimba izo yamba leo. Na mredjeyi, mwishe Maître Mzimba izo yamba leo, tafauti nizo na maka, redjeyi redjeze ezi Ndzuwani. Redjeyi redjeze ezi Ndzuwani. Leo inu wapvenuwa zila kwatatsaza pvo dju. Kwezi, wapvenuwa, ukapvala wakahama ndrabo, zila wakahama, zila Maître Mzimba kanizuha iche uruhoni. Mwinyi Baraka, kaudja kaka na djohundra hezi, ya hezi Ndzuwani, zo ndrabo. Ya bari ngu courte mandat. Salimu, zo ndrabo. Kapvana, sha kandza wahadaya wa Komori, washimishile sola Ndzuwani, makapvanu nga. Tsidja. Apvo nge, upande uwo na mdje wa Komori, mwishiliye Maître Mzimba leo, ko mwadja lenge donneur de leçon, sha, nimwambeni uka he, Komori, ni pare madhwamana he ntsi hatru, kana rentsu lalamishi, ngasina l'hôtel. Yale wa otage Maître Mzimba, ngamdjo ka ila ntsi yahe ngura zula tatsula, kamwirenge. Ye ngudjo ka ila ntsi yahe. E daula ngwadjo ka ila ntsi yahe. Ezi nzo bashari pia zo ngizo, ngaziredjana mihono ya daula. Eza pvanu djuza tale o Mzimba tsonka naye, ilo tali ilo na djimilikisha. Eza pvanu hindri kwezi bo waziri djaye. Na nyi ngamdjuwa kaya ila ntsi yahe. Ilo tali ila, na ila nyumba ilo para mbani kwa ma VIP. Za nyumba za wahani bashari, no wandru. Emana tsoro, e daula watsoro nga za nyumba zo hindri. Idjo ka ndjema Maître Mzimba, nga ufanya, ani nga usubuti, ukubali huredjeze daula. Elo teli yahawo, huratso na makaila yaho, yuwa hamali yo kanzunda. Hari tsika avoka wa. Karadhi waziri djaye, elo teli ila leredjeye daula, ba ngamzidjuwao. Ede bangu yo mahakama. Ye haparo na mahakama, ile mahakama tolwa. Ngudjo katsina haki ya zingara ilo teli ila. Apvo ngudhulumu e daula. Bo Mzimba, ngudhulumu e daula. Ngudhulumu e daula. Karadhi ufanye, wani, uredjeze lo teli daula randzi. Wakana baraka, Mungu adjala masanga sana hadja na loteli zindji. Sha tsilenge loteli la hudjimilikisha, e daula mdjuwa mdaza basi. Mahakama ngamzidjuwao. E waziri wa difa yengo djode ba yono nono. ha? Waziri wa mahakama ngamdjuwa débat yono, ya mana ile toli le toli mwandji. Kwezi, emana mdjuwa irenga hindri. Apvo nge watukufu. Wende mna mada yano handje ni mwambi pvanu. Lazima bana tsimwisha ye roho wangu ifurahi, lazima ndje pvanu, na hamba Komori kawana mna dje maishiliye e congrès yahe parti mdzima. Tsi zile zana he parti. Na Paris, voilà. Tsi hamba le Paris, tsi nini. Na mna dje. Mwe mwaishiliye. Mwelewe kazi la kuwambiani, zidje matsoni za djandze. Leo ngwazamba wao. Maître Mzimba, ila janvier. Janvier. Hakaruma mabango ya Komori ya ulapviza Azali, uka Azali, harwanye mishindzi, hamanye ze institutions zontsi pia. Sha leo, hawaeleza nonono, hawambiani wa Komori nonono, kama naresheleye. Baba mwe 5 ans, fanya Sambi, ika 4 ans, yeye ngwamredja no me 4 ans. Na resheleye kaya ze khutwamu, izo azire buhaire, ezi siwa, hezabo, yazinike daula, wo Sambi, wo tsi Azali. Juzi kadja zamba. Mwana mabenisa, juzi kadja zamba. Janvier. Ha? Février, mars, avril, ngaritsahao mai, mwezi mitsanu, hadja ngwelezo Komori ka, na rentsi uhadazi, baba nuze ndrongo zinu, yazibadili tsi Azali, yazibadili Sambi. Na mimi, tsina udjuwa nike hunu, nike hula, hauka hindri, wanu wakale ezi djana, wanu ngwao nyo leo, ya wanu wandru wadzima, watadru hadaya, ngilazimu ze génération zinu djina. Ehe, ye djana, wakaona wala, wamkandza heti. Emana watsoimila, wanu wandru djina heti. Wala nda wao, wala tsukana ezi ukahula. Djamufereshe nushukuru eba usubuti, omwe ubiwe nwaze kweli huzamba, ngadjo kandja laho, ngodjo dezilwa, ngodjo lomulwa, sha hamba ze kweli. Izo mi ne mwana mabenisa juzi rizamba pvanu. Rizeleza pvanu. Rizeleza pvanu. Ngarizambao, ngarizambao. Sha hindri. Ngamwanwa djirene mabubu. Ani ngwaelewa ukaramba ze kweli, sha ngwadjo pvahanu siku mbali pvala, we, na bezo mzao, ya basa. Namna dje, ye congrès ya Mzimba leo. Namna dje. Namna dje. Izo leo, kana kahuli na bo Mzimba nga udjo urambiye, izo rizamba hale, sirilo, rwanyao yezi. Rwanyao action gouvernementale. Izo rizamba hale ka wandru wanu, mwaha oro hanindjiye. Ngata kaula leo udjo urambiye. Na pvanu hudji, pvanu we dhwamana, washele, uka waziri, weza habari zo pvondze, wa ntsi hatru. Ya we dhwamana, ukana dhwamana, ngilazimu ufanye Komori bila pvao, udji mwana djina hudjiransi. Mwezi, mwaha, mamili, uka waziri, weza habari zo pvondze. Uka waziri. Ya kuna kaudja ukaya mweze, e génération ni weni tsa, wao, kuna kaudja ukaya. Kwezi, watukufu, ndjano hanike mle makati yangu, sha tsura hanya nishukuru Mwenyezi Mungu, usoni mwa wanama wa Komori, usoni mwa Komori, ndio mwa bwana ndzima, niwambe kana mdadje mwa ishiliye Mzimba izo yamba leo, ba hamara saya zernika mvu. Yo wandzo hadaliha, ngudjo hadaliha. Sha zidja ziyambiye walona babo itswa nukaya. Na mbetsu na baka Azali harwa remi shindzi. Baba no shana shibadilwa 2009, shibadilwa 2013, shibadilwa 2018. Ya bwana ndrongo wabadili harumwa shana sha 2018. Wakaruma shila, wo washashi. Sha wana ezindji zinu, yazitowa, neze ezi zapvira, wala leo wandzo, wambe Azali nde mwinyi na roho indjiye. Hakaya, eka mweshele yondo, mwana mabenisa, watukufu mludungao. Azali harumwa, ani, e tafauti yadjiri baina ya sharia sha 2009, ne sha 2018, na ndiwa ani, na tsambezi article za ndjeza, za husu économie ya hentsi, baba sa zinu, rwa sudar ma plus de 200, apasa ne sharia pia ngusho na combien d'articles. 122 articles. Isi, ani, iza ka wanu zika, ani, za articles zika ntsashi halisi. Zika ntsashi halisi. Relewe ukaya, pvale sha, ani, ye constitution ya le 23 décembre 2001, waka zariha ziraru, zahe daula na he zisiwa, apvo zine. Izo pia zibadili Sambi, tsi Azali. Tsi Azali. Tsi Azali bo Komori. Izo rizamba wana hata, warisheshe hata, leo ngwadjo zamba wao. Tsena ma leader wala ngwadjo zamba wao. Mzimba handisa, ngapvo wasa udjo shambe, ngwadjo dzirariha wao. Haka Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu. Bahi wana nukta wa sharia. Hawana mbe, wana article, wana nukta wa sharia pvunguza. Harumwa ila ya sha 2009, doko ha, yani, ema waziri wa zisiwa, wadongo wa conseiller. No? Ngo uyapvo. Ngo uyapvo. Ngo uyapvo, apvo nana be, nyapvo kadja kumenyo, ngo uyapvo ma délégué, apvasa ngo ma délégué. Ma délégué. Ngo uyapvo mashame. Ehe. Oda mwa commissaire, apvasa ngo ma délégué. Oda mwa mawaziri, e sharia sha handani, shirévisé wa mwa commissaire, shirévisé wa ma délégué. Ye mana ngwapvunguza hindri, ye ma vice-président watolwa. Watolwa. Ba, pvanu karti, ani, na wapvunguze, izo nde ze recommandation, ze assises, ye sharia shidja, shiwatowa. Shiwatowa. Apvasa ani kartsina premier ministre, yo rangu hale, rangu ye sharia sha 2001, kawadjaka premier ministre. Kawadjaka premier ministre. Apva ye hata Sambi kadjakana premier ministre, Ikililu kadjaka premier ministre, apvo tsi Azali, mashame. Tukapvo wana ndrongo wa titi. Donc, ye tournante ika 4 ans et 5 ans. Apvasa ngiyo 10 ans. Intsi no vu. 5 ans renouvelable. Haina isiwa, waona tournante ya maha mitsanu renouvelable, apvo ye 10 ans. Pvanu ye 5 ans renouvelable, yo ikaya pvala ha. Weshelee, ikaya pvala ha Sambi dju, weshelee. Ikaya pvala Azali dju 4 ans renouvelable. Sha, inu idjamba kaya, ishisiwa, ye tournante ndjo harumwa, baina he zisiwa. Ngiyo maha mitsanu renouvelable une fois. Apvo iyo 10 ans haina isiwa. Hafasira ukaya, waka upanga sharia amba ka, ili pvadje wabuhe bahati, yo lodukana yetsi mweleso. Ika ha, ani hashita ndrongo ndjema ndziani, aone bahati nko nafasi yatimizi yendelee. Ika hafanya mbi muda mwa roho wendza wadje mlachina. Apvo nyinyi ngamdjo mwangalie uka hindri, ze ndrongo zwanisa wandru apvasa inu za usu, e sharia ne za hutowa mna djau djau djau, buko, kotsi mtuza ma wo uka ndo wazitowa, wo ukweli wo ndo wazitowa. Burhan Hamidu, nde premier wa, ani nde waziri wa ze habari za ndani wa mwando. Harumwa e sharia sha, ani, shaka udja shibadili, ba nde mawaziri wa ze habari za ndani wakaya zisiwa. Sha wo Sambi nda kaudja badili, bahe wa mwando, Burhan Hamidu. Ze polisi zitolwa, ze kutowa pia zile kwa ziwabo dju, he sharia sha 2009, wo tsi Azali. Apvo nge, ngaridjo wambia wananyasi wangu kahindri ni, namsomeshe yo sha hanyu. Mndetso nangaleza wandru, namsomeza hanyu mwandziha, baka djazimi hangizo yapvo. Wallahi al-azim, mimi ndjazibalo dja pvanu, sha ngamina sharia sha 2001, ngamina sha 2009, ngamina sha 2013, ngamina shinu. She zinu djezo ndjazibalo dja pvanu. Bahi, ya wandza mekaya, yapvo shinywe zindji, wana ndrongo washashi wa mwando, ndo wabadili pvanu, sha izo piya yazibadili. Zindji izo, ize huta mombo zile ngwasinu, yazitowa Tazali. Kwezi, imaraisi wa zisiwa watowa Tazali. Waka mawaziri, wadja makonseye, wasa ngwa madélégué, yapvo ngwao yapvo. E makonseye, e sharia shitowa, ayi zamani, wanu wambwao ndo ka madéputé, wanu hata makonseye, watolwa, sharia sha nyumeni, apvasa wanu wasuka madéputé. Aredjeyi madéputé, sharia tsi madéputé azisiwa, haina siwa de, yani assemblée, na razie. Apvasa inu, pvandjezo madéputé. Arme, ze vote zidjao, nga mabavu yatsukana madéputé, yaendjeza. Nga wakana mdzima lo mayili, nga yadjondja ndzani, rangu ze vote zidjao. Kwezi. Yapvo nga, tsimbila zala towa, zala towa, zala towa. Ye mzimba zinu kudja zona kwa hale. Sababu waze hale hata udje wambe, Allahu aalam, eza ye uhamba ze kweli. Yo, kwa koza na kose. Sha mimi, olwende mwana na ndo yamba, na ndo yamba, na ndo yamba. Ema opposant wanu watsatsa tiko suku to zamba. Leo mzimba hata zamba, oh, mtsundjezo yamba zontsi piya ntsuna besoin, eholele ze propositions za zontsi piya. Sha nda zinu. Yokaya, ntsi hunu, ntsi wala, hauka wala rema wazani leo, wandru waka pvanu djana, ye kudja ndo wakola ka pvanu djana. Izo rizamba hata ridiwaza. Kamdjakana mwishiye. Kapvani yo tsi mitume. Wawatsuka pvanu, warabezi wafanya. No mwa bahari, ya, ya, ya. Djana umba siasa honnête. Huono ndziro makashe. Sina udja ndjeni hime yo na mendabo, na bazali hame ye mishindzi, na pvamdjo kaya ye mishindzi, sha 2001, le 23 décembre 2001, shibadili wa 2009, ye za kutama zitowa ndani, nze mnu hada na madabu. Hutatsanya na kutoka mtu zamba, sha leo ngo zambu. Ngarumeshe marahaba, hapvo ngata mpaka ndapvo watukufu, amri nambiye daula Komori ka. Na mtakabadhi, ye loteli mzimba yerenga, yayiba, yadjimilikisha. Mpaka mdjo ka ila ntsi ya. Ila Bashar Kwani, na mndru mze mdjeni. Bashar Kwani ze biens zahe zisezisewa, ya hongo ya daula. Ye nyumba ilo Parambwani. Kwa ile ndo apvo na VIP ya bali na hindrini, ila daula. Na mkerazi kwezi, madhwamana he ntsi hatru, ze nyumba zina zirengwa. Mndru mdzima, hadjimilikishe, na hini, harenge loteli ila hadjimilikisha, ngamdjuwa uze kweli mdaza. Kwezi watukufu. Eloteli ni ndarengwa, maître mdzima na heusiu, na bedjau, ya zelewa habari wa moze kweli na ele udjuo, sha eloteli ni rengwa. Bwana waziri wa mahakama, eloteli ni rengwa. Ye nyumba ila tsena nerengwa. Irumishihe ze daula hatru. Irumishihe daula hatru. Sha itsike pvala inika, wandru ile ngwe fanya mavala na indi na mafitsi. Na ngamdjo ka ila zila miliki za daula. Zila miliki za daula. Hata mpaka ndapvo watukufu wandzani wangu. Ngamdjo ridili ha marasa ya nimike za tusa za kiislamu. Mwenyezi Mungu arinike kheri, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu arinike umri mwema, maesha mema. Nambiye raisi wa daula kaya ka makini. Bo wahurema djana izo, wakahurema hizo. Ngwadjo rudi wadje waniso dja wa makaba, kaba ndrabo. Sha wala yamenya tsi ndaye, yamenya tsi ndaye. Ya. Ni namna iyo. Karina uka wale, ndo kadja matshashi. Mwana Mabenisa, inda waishile no ndondo mpango wa mzimba, wa maître mzimba leo, ze propositions zahe. Bon, kumono djuwe na kwa zidunga, tuzidunga, sha mi tsikole nge mada iyo ka, djana dje, wakamba zanda mene mishindzi, leo dje, udjama ya bana shibadili wa nisambe, na djao, na djao, za ko uzidjuwa hale, sha ukanda urwari uhada wa Komori, iyo nizo madjweya, na karina udo kana morke wanu, ribula Komori uhadalwa, wa mwandrabo, hawa minyanya, hata mpaka ndapvo, tosa. Na salamu, dju ya hanyu, wa salamu Allahu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.